بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Muhtaram samiin keram ól, añára zuban buzí zedún báiyain ókkol asó, beggún bout báiyain de sual goijjé de, zibá kaza asé, yáni matár eddó haçon, muúntu haçon, fisóttun haçon, yá dunú dhákottun haçon, ottú rakí don, yá de asé fisóttun haçon, muúntu rakí don, yá muúntu haçon, fisóttu rakí don, endilla gorí sul haçe de, iínor hókum córiyotor mazé ki, yián fusár goijjé bout báiyain de. Tóile ulamaye keram ókkole íin zetó kisimma suloré kessú baiththá, kessú lamba gorí haça asé, dhákottú, fisóttu, muúntu, ottú, zetó kisimma gorí maincé haçe, foicca fuain ókkole haçe, yá buráye haçe, íinor babote córiyotor mazé boyan goijjé de, zodi honó uggúa maincé honó kaferor tú dekíyaré goijjé de noó, eéne óigiyoi de, yá honókkan de asé, gorí félaiyé, héndilla mikká moódde óile, híbaré mokruh bóli hoó. Kiyá Rosul sallallahu alaihi wasallame uggúa gura fua deikké, لأن النبي صلى الله عليه وسلم رأى صبيا حلق بعض رأسه، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يحلق كله أو يترك كله. Rosul sallallahu alaihi wasallame uggúa gura fua deikké, hé gura fua íbaye matár eddók haitté ar eddók rakí diyé. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, noóile furussak haçi féla, noóile furussak rakí di féla. Endilla gorí íba haçi nofaré. Tóile Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame fua íbaré héndilla goríyaré touji diyé, héndilla goríyaré boyan goijjé. Zodi honó uggúa báiyain de zodi kafere zendilla goijjé, kaferottú dekíyaré matáre héto dhílla gorí haitté de óile, matáre hor dhílla gorí ar haçiyaré, ehón ziín añárar de asé hoicca hoicca báiyain de, hoicca hoicca nojuwan nojuwan fuain ókkole dehá za de, matáre ottú de asé kessú kiyé lamba goijjé, kiyé dhákottú de asé baiththá goijjé, honór dhákottú zibá matá dehá za ar yá. Te híba zodi kaferottú dekíyaré, kafere zendilla goijjé héndilla duniyar fecon hísabe, duniyar moda hísabe, duniyar mudilat hísabe goijjé de óile, íba óilde bilkul haram. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, "من تشبه بقوم فهو منهم." Ze honó uggúa maincé ar uggúa koumor cokol ektiyar goijjé, manúic íba hoóde híinor bútottu. Bála maincór cokol ektiyar goillé bála maincór bútottu, bura maincór cokol ektiyar goijjé de óile bura maincór bútottu. Tóile e hotágan añí onorár hañsé nokol gorí de, musolman báiyaindór hañsé, Mojmua Fatawa wa Rasail Sheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymin rahmatullahi alaih, المجلد 11، باب السواك وآداب الفطرة, íbar mazé hotá iínoré nokol goijjé. Te acá gorí onorá, añára zedún hotá buzóde báiyain ókkol asó, beggúne Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotoré añárar matár mazé rakíyum buliyaré, añárar matár mazé kessú lamba, kessú baiththá, héndilla gorí no haçiyum, fura matáre borabor gorí zeddúr haça foré heddúr añára haçiyum, beidinilla, zendilla gorí Rosul sallallahu alaihi wasallame suloré sairó dhákottú fúañ gorí haitté, héndilla añára yó beggúne fúañ gorí haçiyum beidinilla, kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot kó diyan matát di, héndilla átot, théngot, beggúa, zedún ciz ókkol asé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotoré añára ektiyar goittó hoiyé, héndilla sunnot loiyaré añára beggún solibálla kucíc goijjum. Añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot sára duniyaittú gilé, añárálla buliyaré honó háir nái ahérator mazé. Allah tabaraka wa taalaye añárar hotá buzóde zedún báiyain ókkol asé, duniyair mazé, Bormar bútore, Bormar baáre, Saudi Arabor mazé, ar oinno honó mikká, beggúnoré Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot mutabek solibálla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.